Selamat hari Minggu, gok di Jahoba do tanoon, rodi isina, portibion, dohot pangisina. Guarni parminggu tasaderion ima misericordias domini, lapatanna gok asini rohani Jahoba do tanoon. Topik minggu, marhapo satu Jahoba mahamu. Alai yang guau marhapo satu asini roham doau, iko marulupolo prohaku mida pangurupim. Marede ma au tu Jahoba, ai denggado uhumna tu au. Asa marhapo satu ho akan tumada guarmu, aidang ditadi koko akan uso-uso diho ale Jahoba. Hamu akadongan, beta mahita mangedehon dohot mangulopon guarna nabadiei. Marede mahita, ahama edehonokku. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Gokasini rohani Jahoba do tanoon, marhite-hite hatani Jahoba do menjadi akalangit. Marolopolo mahamu alea kapartigor, mangasahot Jahoba taluk do marede akana ujur marroha. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauleate dohami tuho ala ditaluho kodo dosa dohot hamatean marhite-hite hama matemi. Ala disodangi hodo tanoman nami asa merpakirimun na mangulu hami alani haheheon mi. Dak pola mabir hami mida hamatean ay hodo ulu nami ruas mudo hami. Di pausat todo hami sian haholomun tu hati uron. Sian hamatean tu hanguluan, atong paragugoy mahami mamuji dohot manguluy ho ari-ari, pasangapoko di bagasan haporsyaon na mangulu, pay masahat tami tulabong mo. Amen.
kamu ma patik ni debata di minggu Misericordinas Dominion. Ima sia buku pesalmen bidu 147 ayat 10 sada. Di halo moho Jehovah do tahe akan makabiari ibana akan makolonguton asini rohanai. Ima saatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala ama para siroha, dang lomoroham midahamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana, ido di pangidoroham. Alani ubahin pangidohami, saya sudati ma toru-torum asa unang mangonai be tuhami. Saya sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga ni debata taringot tuhasesani dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehovah.
nunga diar sahihoau marhite-hite akasianak kadosam, jalanunga di lojayahoau marhite sianak kahajahatonmu. Au tutu, au sadiri manaleseya kapangaleosim alani hadirioko, jaladang behu paingot-ingot akadosam. Hasangapon ma di debatan na digijang. Amin. Ia Tuhan Yesus nasabudos nudena nadok nang kusa nang Tuhan rikot dorahaku marhata Yesus ku Tuhanku ditebus disisa tanganku dengan dosaku nang aledongan ditebus nang Tabegema hatani debata turpuk epistel di hari Minggu sadarion. Imasian pangukapot bidu 5 ayat 10 sada satoro di 14 tajahama marsorik-soring. Dungi mamereng maau gabe hubegema songon suara ni torop suru-suruan humaliang habangsai. Nak suara ni akka parengului dohot akka situai. Ia torop nasida marloksa-loksa jala maribu-ribu. Mahon nasida merdok. Natamado biru-biru noktar bunui majalo hagogodot hamoraon dot hapistaran dohot sahala dohot hamuliaon dohot hasangapon dohot puji-pujian. Gabe hubegema suaranya ninasana tinopa akan na di Banua Gijang di tano di Tornitano rodi na di laut tung saluhuna na di bagasana kai madok puji-pujian dot hamuliaon dot hasangapon dohot hagogon rodi saliling-liling nama di ibana nahudul di habangsai dohot di biru-birui. Jadi di dok naopat parngoluima. Amen. Laos manguka maakasituai huhut marsoba. Ima sahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Puji debata nanian nado puji debata nunga sesa dosa
Taha tidak ko maha porsiaw tai songon na hina tidak ko ni dongata saha porsiaon bisa dok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo nasohatu dosan natu mopalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di parbadia adorang soha bubuhan. Ido tuhata natumaon nabernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubuan wator dong ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen akan na badia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatai na maddok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora sudah. Amen.
oras marihita saluhuna. Tabegema tikting namasa dihuriatta nasamingguon dohot na naing masa. Minggu Misericordias Domini 1 Mei 2022. Hari ini Minggu 1 Mei 2022 adalah Minggu Misericordias Domini. Artinya Gok asini roha ni Jehovah do tanoon. Bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Topik minggu adalah Marhaposa tu Jehovah Mahamu. Percayalah kepada Tuhan. Ibadah dilaksanakan 3 kali, yaitu pagi pukul 7 berbahasa Indonesia, dilaksanakan secara onsite tanpa live streaming. Yang kedua, siang pukul 9.30 berbahasa Batak dilaksanakan secara onsite dan live streaming di kanal YouTube HKBP Kernolong. Sore pukul 18 WIB berbahasa Indonesia dilaksanakan secara onsite tanpa live streaming. Peserta ibadah minggu tatap muka diwajibkan mentaati protokol kesehatan, melakukan scanning pada QR Code Peduli Lindungi di pintu gerbang gereja. Selanjutnya persembahan ibadah. Penyerahan persembahan ibadah hari ini dilaksanakan 2 kali, yaitu pertama persembahan sebelum khotbah 2 kantong 1A dan 1B. Kedua persembahan setelah khotbah yaitu kantong 2A untuk kantor pusat HKBP. Warga jemaat yang beribadah di rumah dapat menyerahkan persembahannya melalui transfer bank ke rekening bank HKBP Kernolong atau melalui Sintuawik masing-masing. Selanjutnya ibadah sekolah minggu dan remaja. Ibadah sekolah minggu horong besar kelas 3 dan 4 dan 5 dan 6 dilaksanakan pada pukul 7 WIB secara onsite di ruangan serbaguna. Yang kedua, ibadah sekolah minggu horong kecil kelas batita, balita dan kelas 1 dan 2 dilaksanakan pada pukul 9.30 WIB secara onsite di ruang serbaguna. Ketiga, ibadah remaja masuk pukul 7 dilaksanakan secara onsite di ruangan ibadah remaja. Selanjutnya baptisan kudus. Pada ibadah minggu siang hari ini, gereja kita melayankan baptisan kudus bagi anak warga jemaat, yaitu Airin Ayunindia Basana Sihotang, lahir Jakarta 5 Mei 2020, anak keluarga Amang Samron Sihotang dan Inang Ropenda Rolita Gultom dari WIK 11. Selanjutnya pertangyangan WIK. Gereja kita akan kembali melaksanakan pertangyangan WIK gabungan pada hari Rabu 4 Mei 2022 pukul 19 WIB. Cara pelaksanaan onsite di ruangan serbaguna. Topik, percayalah kepada Tuhan. Dari Wahyu 5 ayat 11 sampai dengan 14. Diharapkan segenap warga jemaat HKBP untuk bergabung pada acara tersebut. Selanjutnya ibadah Paskah Komisi Perempuan dan Anak PGI Wilayah DKI Jakarta. Pelayan penuh waktu bersama seksi perempuan, gereja kita telah mengikuti ibadah Paskah yang diselenggarakan oleh Komisi Perempuan dan Anak PGI Wilayah DKI Jakarta pada hari Rabu 27 April 2022 pukul 10 WIB. Tempat di HKBP Menteng. Selanjutnya kegiatan panitia tahun kesehatan HKBP Kernolong. Seperti sudah pernah diwartakan sebelumnya bahwa panitia tahun kesehatan akan melaksanakan beberapa kegiatan, yaitu 1. Pelayanan dan pendampingan warga jemaat yang terdampak pandemi COVID-19. Yang kedua, pemberdayaan WIK dalam pelayanan kegiatan gereja. Yang ketiga, kebaktian Padang yang melibatkan segenap warga jemaat, WIK, dan seksi-seksi. Keempat, pengadaan inventarisasi gereja yang menunjang pelayanan. Untuk mendukung kegiatan pelayanan tersebut,
maka panitia tahun kesehatian dengan sukacita menerima donasi yang bisa ditransfer ke rekening Bank BNI atas nama Merada Sariati Aryani. Selanjutnya, ibadah dan pembinaan Naposo Bulung CHKBP Distrik 8. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya akan melaksanakan ibadah dan pembinaan Naposo Bulung Distrik 8 DKI Jakarta Raya pada hari Rabu 4 Mei 2022 pukul 10 WIB, tempat HKBP Cibubur. Topik: meneladani kepemimpinan Kristus dalam tahun kesehatian HKBP. Diharapkan Naposo Bulung gereja kita menghadirinya. Selanjutnya, Pesta Paduan Suara Lansia CHKBP Distrik 8. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya akan melaksanakan Pesta Paduan Suara Lansia Sedistrik 8 DKI Jakarta Raya pada hari Senin 25 Juli 2022. Tempat: Gedung Sopo Marpikir HKBP. Jumlah peserta 12 hingga 40 orang per kontingen. Pendaftaran bulan April sampai dengan 13 Juni 2022. Technical meeting Senin 13 Juni 2022. Diharapkan seksi lansia gereja kita mengikutinya. Selanjutnya, kegiatan Dewan Diakonia Seksi Kemasyarakatan. Dalam rangka menyambut Hari Raya Idul Fitri, maka Seksi Kemasyarakatan Dewan Diakonia telah melaksanakan program kerja berupa penyerahan bantuan 200 kg beras ke Masjid Jami Al-Istiqarah di lingkungan gereja sebagai upaya membina kerukunan dengan lingkungan. Selanjutnya, sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP. Untuk mewujudkan sentralisasi keuangan HKBP sebagaimana diamanatkan Rapat Majelis Pekerja Sinode dan Rapat Koordinasi Pimpinan dan Preses HKBP pada 8 dan 9 Maret 2022, maka akan dilaksanakan sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP. Kegiatan sosialisasi ini akan dilaksanakan pada hari Senin 9 Mei 2022 pukul 13 WIB. Tempat dan cara pelaksanaan secara onsite di Balai Sinta, Jalan Laksda Adi Sucipto nomor 88 Catur Tunggal, Daerah Istimewa Yogyakarta. Kegiatan ini akan diikuti HKBP Resort Jakarta dengan utusan sebagai berikut. 1. Pimpinan Jemaat HKBP Kernolong. 2. Pimpinan Jemaat HKBP Pondok Bambu Pagi. 3. Ketua Majelis Perbendaharaan HKBP Kernolong. 4. Ketua Majelis Perbendaharaan HKBP Pondok Bambu Minggu Pagi. 5. Bendahara Jemaat HKBP Kernolong. 6. Bendahara Jemaat HKBP Pondok Bambu Minggu Pagi. 7. Sekretaris dan Bendahara HKBP Resort Jakarta. Selanjutnya, turnamen Games e-sport Naposo Bulung di HKBP Kebayoran Lama. Seksi Naposo Bulung gereja kita akan mengikuti turnamen Games e-sport HKBP Kebayoran Lama yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu 7 Mei hingga 21 Mei 2022. Tempat: Aula Sopo Praja HKBP Kebayoran Lama. Selanjutnya, bunga altar. Bunga altar hari ini dari Firis Bungaran Zuril Simanung Khalid, anak sekolah minggu, warga Jemaat Wik 6, sebagai ucapan syukur atas ulang tahun. Tuhan Yesus memberkati. Selanjutnya, ucapan selamat ulang tahun. Majelis dan warga jemaat menyampaikan selamat ulang tahun kepada saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun
diambil dari Mazmur 9 ayat 2. Aku mau bersyukur kepada Tuhan dengan segenap hatiku. Aku mau menceritakan segala perbuatanmu yang ajaib. Nama-nama yang berulang tahun dapat kita baca. Selanjutnya warga jemaat yang sakit, marilah kita bawakan dalam doa untuk kesembuhan warga jemaat yang sakit. Yang pertama, Amang Situa Josia Jumadi Halomoan Silitonga, suami Inang Rame Rotua Marpaung dari Wik 1 yang dirawat di Rumah Sakit Primaya PGI Cikini di ruang B7. Dan nomor 2 sampai dengan nomor 17 yang perawatan di rumah. Marilah kita membawakan di dalam doa. Songonima tikting namasa di Wingguta, bagi warga jemaat yang sakit kiranya Tuhan memberikan kesembuhan, bagi warga jemaat yang berduka Tuhan memberikan penghiburan, bagi warga jemaat yang bersukacita, bersukacitalah di dalam Tuhan. Amin. Horas. Marede Mahita Sian Bukwede nomor 222, Tujoloni Tuhaku, Laos Tapasaat Ma Peliata. Tuhan diriku,
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi ibagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Dihamur ruas ni hurian itu hatta na hinaholongan itu hatta Jesus Kristus. Kita namar minggu di bagas joroon, songoni aka ruas ni hurian itu hatta. Nama dohoti parmingguanon di bagas tabe, dohot di nganat tabe, nasahat matuhita tabi selamat hari minggu madihita saluhutna. Di minggu misericordias Domini sadarion, hatan itu hatta, jamita, dingoluta, ima, sian, buku, pesalmen, bidu opat, ayat 2, saat rodi ayat sia, tajaha mahatan itu hatta marsikat sore. Kumulai ma, saya lusi maau ale debatani hati gorakku, ya hujouho, jala palubang au juppa hagugotan, asimaroham diau, jala tangihon ma tangyaki. Ya hamu pinoktar ni zolma, sadia lelengot do liaro hamu di hasalauki, sadia lelengot do holongan ni rohamuna naso ya, jala di orohamuna gabus wela. Unang sodiboto hamu, marhasurungat do di bai Jahoba akka hasianna, matua ditangiho Jahoba do molo hujou ibana. Holsohon hamu mahian, asa unang mendapotan dosa, marhusari marohamuna, dungro di podomak kamu, asa sonang hamu. Piliho kamu ma pilihan hati goran, jala marhaposan tu Jahoba mahamu. Lado akan nama dok, tungi sema manupak nama denggat tuhita, ale Jahoba. Saya pasodakon ma hami tu sodang ni bohimi. Gumudang do las nirohaku di lehoko, sian dinasida, di hamamasani gotilon eme dohot anggur nagabe situtu. Sonang doau hupa peak huhut mami tornok, aisasada hodo ale Jahoba pasonang au maringanan. Olat mima hatan itu hatta, jamita dihita. Hita saluhutna, ruas ni huria, nahinaholongan itu hatta, Jesus Kristus. Mauliate ma tasobahon tutu hatta. Pardengan basa na sumurungi, ala marhite-hite asini rohana sabingdo na pinapatar na di ngolutta. Di ramo tido hita madalani akka ari ni ngolutta, manipat na sa mingguon, diurupi do hita. Jala marhite-hite, pano gunugon na sabingdo. Terbaik kita ma marminggu sadarion di minggu misericordias Domini. Namar lapatan, gok asini rohani Jahoba do tanoon. Halak na porsea di debatado, na tarbain madok padohan si songoni, madok gok asini rohani Jahoba do tanoon. Ay halak na porsea di debata, porsea di holong ni rohana, porsea di hagogoon na sumurungi, molo dibereng dopak hajak kajang manang dopak langit, di ida mataniari na marsinodang, di ida bulan na marsinodang, di ida maribu-ribu bintang, manadda dorohana, di batado manoppa saluhut nai, di bata marhiti-hiti hapis taranna, kuasona na sumurungi, mangatur saluhut nai, diramoti, manupak tu aka nadenggan di ngoluni jolma. Songonido panadaw ni halak na porsea. Dihajak kajangi gok asini roha ni Jahoba dia kapabahenanna. Jala dina ditatap halak na porsiai di humaliangna, di tanoon, di bereng dolok na tibbo, di bereng laut na bidang jalan na bagas, dohot na suhabilangan, akadekke disi, aka binatang disi, nang diharangan, aka binatang na diharangan, di bereng musi aka jolma, sian nasa bangso, songoni toropna, marragam jadi-jadian di debata, nang di tanoon, di dok na porsiaido, debatado nama noppa saluhut nai, jala di parmudu-mudu, di ramoti, di pasu-pasu, denggaddo saluhut,
na jinadihon ni debata. Jala ido di parhatopot halak na porsiai. Molo menada dorohatta dihuaso ni debata naso hatu dosa. Menada rohatta diholong ni debata naso halopwani. Ikon mangihut mamuse di ngolutau. Parbue ni panadautai mangihut mamuse di ngolutta. Ima say marolopolop dohita mamuji pasangapon debata. Marolopolop au mamuji ho o debata sangap doho. Songonima edde ni halak na porsiai. Marolopolop alahita pe di bagasan natinoppa ni debata marragam-ragami hita pe dohot do natinoppa ni debata jalan na pinar mudu-mudu di debata jalan na ditogihot debata tu ari sogot na dumenggan parngoluotta marulopolop do halak na porsia ay di parmudu-mudu debata do ngolutta jala mangihut mamusen apa duahon dihalak na manada huaso dohot holong ni debata naso hatu dosani ikon say marhapo sadoro hatta di Jahoba marhaposa ala ditopoti tetap parhatopot di bagasar hatta say di payuti hud debatado di parrohahot debatado parnguluton asa say ditongoson pangurupion dihita say marhapo sadoro hatta tu Jahoba tahaposi holongna tahaposi hagugoon na mangihut bangmusen na patoluhon tuhalak na manada waso dohot hagogoon ni debata naso jadi dohita talu bahenon ni ganggu ni roha kita tidak boleh ditaklukkan oleh kekhawatiran karena bagaimanapun rumitnya, beratnya yang kita hadapi. Lumubima molosai marningot rohatta dinaung hehe tuhatta Yesus Kristus. Nunga bicar be hati uroni, nunga bicar be lasni rohai. Dang marhaujungan tu aka hataluan dohot arsak ni roha parngoluon ni halak na porsea. Alai say na bicar do bahenon ni Tuhani. Tongoson na do. Na tau pangurupi. Na tau gabe las ni roha. Na tau gabe hasonangan. Di ngolu ni halak na porsea. Diaka parsorion ni ngoluta. Say tajou. Debata mangurupi. Mamasu-masu ngoluta. Jala tahapo si debata. Lehonon na do dengan basana tuhita. Di jami taon na parjolo di podahot tuhita ima hinarikot ni namartangiang. Hinarikot ni namartangiang. Ikon songonido ngulu ni halak na porsiai. Say rikoti mamartangiang jauh-jauh tu debata. Patol hason akan nahinol sohon. Akan asorat di bagasan rohami. Hatahon may ditangyangmu di joloni Tuhani. Pangido ma pangurupion na. Asa unang halak na porsiai. Holab busi saon di arsak ni rohana. So diingot martangiang tu debata. Unang songon. Alay rikoti martangiang. Ay na martangiang do si David. Napatol hason. Pesalmenon, martangiang do ibana. Apala uju targogot ibana di ngolunai. Dang di pangasaho gogona. Alay, tu debata do ibana marpangucaddean, martangiang ibana. Di pangido ma pangaramotion, di pangido ma pangurupion ni debata. Di pangido ma haluahon si debata di ibana. Dido muse nunga di palua debata si Daviti diaka tikki hagogotan nasal pui laos songonima dina targogot ibana nuai diturpuk jami taon ido pos ni rohana pangurupion ni debata naung dipatupa debata di tikki nasal pu ido pos ni rohana dipaingot-ingot
nang nuaeng pe sai paluau ni debata doau sian hagugutakku dipatol hasi asa gabe jamita di hita molo targogot manang hasosakan hita di ngolutong totu sai masa doi di ngolutong ai pagati soring do akka na masa di ngoluta las niroha dohot akka parsorion arsa niroha ngargat ti soring molo targogot manang hasosakan hita di ngoluta sai taingot ma ikon namar tangiang do hita tu debata pangido ma pangrupion ni Tuhani ay gumogo do Tuhani ubal ga do huasona sian akka hasosaka tarukilon hamaolon na taadopi tarbait debatado marhiti hapis taranna na sumurungi mangrupi hita patududalad las niroha di hita paluaho kita sian hasosakani mangido pangurupion asa diurupi di palua debata hita sian hagogotani jadi marlas niroha mahita ala denggan basa ni debata las niroha ido nasai dipatuduhod debata di ngolu ni hita aka namar haposan tu ibana. Tuhan selalu berinisiatif untuk memberikan apa yang menjadi sukacita bagi kita umat yang selalu menaruh harapan masa depan kepada Tuhan. Inisiatif Tuhan. Dia tunjukkan jalan, dia berkati hidup kita. Kalau kita bersukacita, itu juga menjadi sukacita dan kemuliaan bagi Tuhan. Didok hatan itu hatta do namar perdomuat tusi. Pangajarion napinatol hasni Apostel Petrus. Tinggakon hamuma saluhutna nahinol sohon ni rohamuna tuibana tu debata para si rohai ay disarihod do hamu. Asa ikon takas do pos ni rohatta. Pabuan na disarihod debatado ngolutaw ay disarihod do hamu. Molotoktong no debata manarihok kita ikon tatinggakon do. Tujolo ni debata aka natahol soho. On maali Tuhan parsorion ni ngolunami. On maali Tuhan namaol nuay kuado pihami. On maali Tuhan arsa ni rohanami. Tungasima roham. Urupi mahami, palua mahami. Songonido serep ni roha ni halak na korsea. Mangido tutuhani. Naung diurupi debatado hita, dia kapartikian nasal pui. Maca godang pangurupion di debata di hita. Na paluaho kita sian akka parsorion, akka hasosakan, akka arsa ni roha. Ima gabe pos ni rohatta, nang saunari. Nang ari sogot molo hasosakan hita molo targogot hita say marhaposan hita tutuhani say paluaonna do hita adong do muse dihatahon poda tu akaparjahat di jamitao tu akaparjahat di dok si David poda na arga unang say holongan rohamuna mangulahon na jahat unang say lomuan rohamuna makatahon hata gabus hata gap-gap ayak kaparjahati akan so magkabiari debatadoi say mangulahod na jahat do lomo ni rohana say makatahon gabus do didak dati laho mangago halak na sinakapan na aguan na ay marhite ido parjahati naing marlas ni roha naing mangomo di sido ibana marulopolop molo dibereng susah akka jolma na naing arsakanna alai gabe si pasingot mai tuhita akka na magkabiari di bata say unang ma tarelaela rohatta gabe makkalomohon mangulahon na jahat unang ma tarelaela rohatta lau mangulahon akka na jahat gariada dipodai do hita taluhonomu mahajahatuni marhite-hite na toktong margogoho mangulahon na denggan
Ai ikon haholongan mudo dongan mi doso dirim. Ido podan itu hatta Yesus Kristus. Saya unang ma tarelaela rohatta makkalomohon mangulahon na jahat. Unang tarelaela rohatta makkalomohon makkatahon hata gabus. Atik pesipata taida mangomo halak dina mangulahon hata gabus. Unang mangomo hita, unang di parsitta rohatta mangomo hita sian na mangulahon na songoni. Marhabiaran mahita tu dibata. Asa toktong mahita mangulahon hati goran. Ay didok hata nitu hatta. Dipoda biddu 10 ayat onom. Songgop do pasu-pasu ni debata tu ulu niak kapartigor. Lapatanna iya na mangulahon hati gorak kita ido lomo ni rohani debata. Saya dipayutihut debata do mulut tau merhite-hite na pasahaton pasu-pasu. Di pasu-pasu agka ulotai. Sukses hita, marhasil hita, marlas ni roha hita. Sonang suharibu-ribuak kita, marsaulihon pasu-pasu ni debata. Si pasingot do hatani Raja Dauti madok tu hita, dialo debatado, dirimasi debatado akka siulahon hajahaton. Akka namakatahon hata gap-gap. Alan di jodo akka parjahati asa marhamu baon. Halomohon ma mangulahon na denggan, halomohon ma makatahon akka hata hasitongan. Ido nadi halomohon debata. Ia debata di hati dakon di bagasa jami taon, dibahed do marhasurungan akka naniasian. Dia mahasurungan na. Molo didok marhasurungan berarti bahwa Tuhan memberi perhatian yang lebih, memberi pertolongan yang lebih begitu. Memberi berkat yang lebih. Ido marhasurungan. Dibahed debatado marhasurungan akka naniasian nai. Dia mahasurungan na. Marhasurungan do akka hasianna. Asa taruli pangurupion. Marhasurungan do di debata akka hasianna. Asa taruli pasu-pasu. Ay lomoro hani debata tumangihon jow-jow tumangihon pangidoan ni akka hasian nai. Nuaeng disungguli marohatta. Disungguli marohatta. Bohado asa gabi hasian ni debata hita. Bohado asa gabi hasian ni debata hita. Gabi hasian ni debata do hita. Molo holong rohatta di debata sian nasa rohatta. Haholongi ma Tuhan di batam sian nasa roham. Sian nasa gogong, sian nasa ati-atem. Doh sian nasa hosam. Nina Tuhan Yesus. Ido na parjul. Di parsita rohatta gabe hasian ni debata hita. Asa marhasurungan panarihonon ni debata di hita. Tapareak ma. Ikon holong rohatta di debata. Sian nasa rohatta. Namangihut muse gabe hasian ni debata hita. Molo manoktong do hita marhaposan tu debata. Mangasahon pangurupion di debata di ngolut taon. Di banda di dok panurirang Jeremia alai martua mahala na marhaposan tu Jehovah. Martua mahala na marhaposan tu Jehovah. Namangihut muse molo uduk rohatta. Uduk rohatta mangoloi hata ni debata. Dang manibil hita, dang manibil pangalahota, makalomohon mangulahon na jahat. Alay manoktong hita mangulahon lomo ni roha ni debata. Gabe hasian ni debata hita. Marhasurungan mahita di bait debata. Taruli
basa-basa nai. Alai muse argama dihita marningoton. Ima molo marhasurunga kita dapotan akka pangurupion dohot pasu-pasu ni debata. Unang mata tu gidjang ni roha. Unang magabe gidjang rohat. Ay dialo debatado akan nagidjang marroha. Ale toktong mahita marserep ni roha. Ay say dilehot debatado asiasina tuaka naserep marrohai. Pos ni roha, molo pos rohatta di pangurupion ni debata, sonang sabam dorohatta, nang peta adopi dope di ngolu taon parsorion ni ngolui. Gabe tarbaik kita ma sonang rohatta dinamodom hita di podomatta. Songon nanidok ni si David di turpukon, sonang doau hupapeak huhut manigornok nina. Bahasa boy songoni, HP ibana makilala targogot do. Ima pataridahon positutu rohana di pangaramotion ni debata. Positutu rohana say urupan ni debata do ibana. Pos ni rohaido mabain ibana makilalahon sonang tentram. Gabe boy ibana di papeak manigornok ibana. Asai kosongoni man yan hita di ngolut taon pos ni rohatai. Unang dorupani martangyang hita alay say lohot ganggu ni roha. Unang alay marsiajar hita mangido hita tutod di porbadia asa di pargogoi di togu-togu hita makaposi di bata. Asa terbaik kita di ngolut tahun sonang sabam rohatta nangpe ta adopi dope parsorion di ngolui alanunga dihaposi rohatta pangurupion sitagamon ni rohatta ulahonon di debata alai halak naso makaposi pangurupion di debata gabe say busi saod doi busi saon nasida ala toktong dope nasida didodoni arsa ni roha rohana sidai busi saon ma ima muse mabain daksonang pakilalaan nasida molo tahapos si debata mual ni pangurupion mual ni pasu-pasu di hita jala di bae debata do hita akka nani asianna akka sianna taruli pasu-pasu na sumurung las niroha na gumudang siya debata ikon mangihut mamuse didok di jamiton manadda marohata kenallah kasih karunia Tuhan itu jalasian panadauni manadda pangurupionna manadda denggan nibasana manadda pasu-pasuna makaposi sailehonon ni debata dope asini rohanai di bagasan las niroha tahamulatehon maitu debata. Tahamulatehon. Ungkapkanlah syukur. Pujilah namanya. Itu. Saidok mau lihat itu Tuhani. Unang tung halupahon denggan basan ni debata. Psalmen 100 tu. Mamuji-muji debata. Unang tung halupahon denggan basan ni debata. Pelehon ma pilihan hati goran ninna di jamitau. Jadi kita membawa ungkapan syukur kita, persembahan-persembahan kita. Memuliakan Tuhan sebab dialah, berasal daripadanya lah. Ada bagi kita berkat-berkat pemberian Tuhan. Tuhamu natoras nama bondak danak tupad didion nabadia sadarion. Tadokma mauliate tu dia bata. Jala mauliate tu hatta Yesus Kristus si paluai. Ala di parade tu hatta Yesus do. Sakramen padidioni di tonga-tonga ni huria. Asa dohot ya nak kota. Taruli pasu-pasu na arga di pakokopon ni Yesus Kristus. Ima hasesaan ni dosa, ima hanguluan na manokto.
alai margogo mahamu amang, hamu inang. Dinamangaramoti, huhut mamudai, manugunogu yanak komuna, marhite-hite, hatani debata, dot akapoda na arga, poda nauli. Asa magodang muse yanak komunai, borumunai, gabe na porsea di debata, marsi hohot ibana, mangolu di bagasan, haporseau na togu, tu debata. Amin. Martangyang mahita. Pinuji maguharmu Tuhan di bata Jehovah amanami, para sirohan na sumurong. Di minggu misericordias Domini sadarion. Ali Tuhan, nunga dilihoko hatam dihami. Asa marhapo santuho hami toktong dingulu namion. Ay gok asnirohamdo tanoon. Marhaposan mahami dia kapangurupyom di denggani basam. Dia kahagogotan na mangonay tu hami, asa martangyang hami jow-jow tuho, hupa po si hami ma, urupam mudo hami, patupaw mudo las ni rohanami. Pinuji maguarmu ali Tuhan, saya tatap akaros ni huriam, akan namarsak, akan natargogot, urupi manasida, pasu-pasu, bain manasida, marlas ni roha, gabe pujion nasida mahawali Tuhan. Debata Jehovah amanami. Sadarion patupau ni huriam do pad didion nabadia. Si maroham pasahat mapasu-pasu nau mulii tu sadaboru dak danak sian keluarga ruas ni huriam. Asa dohot ibana taruli hasesaan ni dosa, dohot hanguluan nama noktong dipakokopon ni Tuhan Yesus Kristus. Madok mau lihat hami tu holi Tuhan. Ala di pasu-pasu hodo huriam di nasa pakobasion sa minggu nau hubulusi hami songonima Tuhan ragam pakobasion tu sa minggu si pareahan nami pasu-pasu hami saluhna parhalado nang ruas ni huriam lau patupahoni pakobasion di huriaon pakobasion di distrik nang napinatupan ni hatopan. Asa tau gabe pasu-pasu may na mardapot-dapot di huriam, hasangapon hamuliaon nang diguarmu ali Tuhan. Pinuji maho Tuhan di bata Jehovah amanami. Tuhan hutangnya kok kami doaka ruas ni huriam. Akan namarlas ni roha makalason ulang tahun nasida. 30 sada halak na makalason ulang tahun hatu tubu. 3 keluarga na makalason ulang tahun parsarepion nasida. Ale Tuhan nasiroham. Saya togu-togu nasida di namarlas ni roha. Toktong nasida marlas ni roha di bagasan. Pos ni roha ala ni akka pasu-pasu pangaramotiomu. Asa serep roha nasida mamuji pasangapon guarmu li Tuhan. Utangnya kok kami jala mangidu pangurupiomu hami Tuhan. Di ruas ni huriam akka namar sahid. Adong na tua-tua nami. Amang situa JDH Silitonga. Nah dirawat nuaing di rumah sakit Primaya PGC kini. Ali Tuhan asi maroham pasu-pasu pangubation tunaposomi. Asa lam umbiran parsahiton nai pargogoi patogu ha porsiauna toktong makaposi hanguluan di bagasan Yesus Kristus nang inanami inang burumar paung. Songoni sude akka yanakon nasida. Asa toktong nasida pargo guammu. Jala dinasa pakobasyon nasida mendampingi amanami margogo nasida. Jala marhaposan tuho. Jala akka ruas ni huriam na madalani perawatan di jabu. Adong 10 halak. Saya pasu-pasu nasida Tuhan. Asa perawatan di jabu na di dalanan nasida. Makorhon tabbani hahipason las niroha dinasida. Tuhan di bata Jehovah amanami. Aka ruas ni huriam nong pasahaton aka pilihan. Pilihan di permingguan, di pertangyangan. Pilihan bulanan, sosial huria, hamulateon, perpuluhan. Songoni dohot na pasahaton pilihan bunga altar. Tuhan nami perdenggan basan na sumurung. Sian pasu-pasu na pinasahat mo dohami Tuhan. Mabuan gabi pilihan nami
Di bahini salam tabai mapasu-pasum na sumurungi. Di saluhutna ruas ni huriam, dihami saluhutna li Tuhan. Asa merulupuluk merlas rohang kami maduk mauliate Tuho, pasahaton nami pilihan nami, tahu gabe, hasangapon hamuliot di guarmu, turagam pakkobasion di tonga-tonga ni huriamon. Pinuji maguarmu Tuhan, pasu-pasu nang yanakon nakaruas ni huriam, asa margogo nasida dia kena menguduti parsiajaran nasida. Dinamulak kami Tuhan sebagas joromondung sipul parimingguan nami, saira moti mahami saluhutna, pada kaparmaraan sian hamili Tuhan. Bain mahami marhahi pason di bagasan pangaramut yommu, marhite Yesus Kristus, jalo matang yang nami. Amin. Marede mahita huhut mata pasahat piliata. Nuaing masuk mahita tu acara padidion nabadia, marede mahita sian edde o Yesus naing tardidi, upang iduhami ma keluarga nama bondak danak tu padidioni, jongjong mahamu amang inang di inganan muna.
vida bentusan ay nay pasahaton na tumodak danang martangi yang mahita ali amanami na di banua gijang narodo hami tujolo mabuan dak danahon saya si maroham jalo maibana gabe anak komu pasu-pasu jala pargogoy maibana mangyahanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin. Atong hamu amang inang na mabuan dak danak si didion sadarion tangho kamu majolo hatani Tuhatta Yesus lau mahamu tuliat portibion nina madoa kasisianna podai hamuma saluhut bangso didi hamuma nasida tu bagasan goar ni debata ama dohot anak dohot toddi parbadia ajari hamuma nasida mengaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu jala ingot ma saya dong anakku du hamu ganu pari rasi-rasa ro ajal ni hasianganon manangise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alay na sa porsea honauhum sogot tangyo kamu madohot hatan atar surat di surat ni si Markus adong maakan nama bondak danak tu Tuhan Yesus asa di jama alay di pitcang akasisian naima nama buani jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogo marohana di dogma luasamu madak danaki rotuau unang oray hamu nasida ay dia kasih songonido harajau ni debata natutudo na hodokot tu hamu manangise pe anggo sosongodat danak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadat danaki dia pehom matangan natu nasida mamasu masu nasida atong hamu amang inang hati dako kamu majolo hapor siautai rap mahamu madok atau ngalusi hamuma hata na husuk kutonon parjolo di pangido hamu nuaing di dion danak munaon tu bagasan ni nahina porsiaon muna alusi hamuma behana ulo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata alusi hamuma na ulo do hamu marsuru ibana tu gereja dohot tu perguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangulu ibana di Tuhatta Yesus Kristus alusi hamuma atong tapasaat ma ibana tu debata marhite-hite padidion na badiai Roma hamu tu jolo ale airin ayunin dia basana si hotang hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan goar ni toddi parbadia amin di pasu-pasu Tuhan debata maho di haba mongot mon tu harajau ni debata rodi saliling-lilingna amin masih di situ ya.
martang yang mahita. Ale Tuhan debata aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nung ngahu pasahat kami dak danahon tuho. Jala dijako kodo ibana gabi anak komu marhite-hite padidion na badiyai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen ibana di tanoon. Jala gabi panean dihanguluan nasa leleng ni leleng na. Asi maroham dohot dia kena toras ni dak danahon. Sai pargogoi jala ajari manasida manugu-nugu dak danahon tuho. Asarap nasida taruli dia ka artani harajaonmu. Amin. Mulak mahamu tuhudulan. Marede mahita, jala jongjong mahita lau paujukon perminggota. Sahat maturahami Yesus Panginoan nami Tubuh itu surgoi Saya mau masakan Tatangyakon mapiliat tatuadupan di debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan di saluhut siliolion na denggan. Do nasa ulibasan na mauliutus. Hupasa tami masian na nilhomi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may cus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silion-lion mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nami lehoni Alia manamina di banua gijang saya pinerbadi amah guarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomoni roham di banua tongo songon na di banua gijang, lehon matu hami sederon hanguluan siap hari, saya sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi tu pangujunan, palua mahami sian pangago. I hope Mulak mahita di bagasan dame dohot las ni roha, tajalo mapasu-pasu ni tuhata. Di pasu-pasu, jala diramuti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho,
jala di pasaorohon madamena tutoddim. Amin. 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 Sian hami sude na makobasi parminggu sadarion perhalado tim musik song leader songonido multimedia pasahaton tuhita saluhna do na di bagas tabe. Selamat hari Minggu madihita saluhna.